Оҕо тылын сайыннарыыга болҕомтоҕо кыра эрдэҕиттэн туһаайыллыахтаах. Бу күннэргэ Дьокуускайга логопедтар республикатааҕы семинардара ыытыллар. Манна үһүгэр диэри саастаах төрүөхтэриттэн мөлтөх доруобуйалаах оҕолор тылларын сайыннарыы тула киэҥ кэпсэтии таҕыста. Республикаҕа бу өттүгэр үлэ хайдах барара уонна туох кыһалҕа баара биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова материалыгар. Оонньута былаастаан эрчийии дорҕоону доргуччу саҥардыы, «Звездочка» уһуйааҥҥа кырачаан киһи тылын сайыннарыыга бэһис сылын утумнаахтык үлэлииллэр. Манна билигин икки бөлөҕүнэн күн сирин көрүөхтэриттэн уустук диагнозтаах 18 оҕо сылдьар. Лекотека диэн төрөппүттэрин кытта бииргэ үлэлиибит. Төрөппүттэрин үөрэтэбит, оонньуурга үөрэтэбит. Группа кратковременного пребывания оҕолор бэйэлэрэ аҕыс чаастан биир чааска дылы кэлэннэр дьарыктаналлар. Быһа барыллаан дьарык 15 мүнүүтэ салҕанар. Онуоха биир бастакынан аһаах мөлтөх доруобуйалаах кырачаан уопсай этин-хаанын эрчийэр хамсаныылаах оонньуулары ыыталлар. Топ, топ, молодец! Тарбаҕы илиини араастаан мускуйан оонньотуу саҥа-иҥэ чуолкай буоларыгар эмиэ быһаччы дьайыылаах. Холобура, бу оонньуур оҕо тылын-өһүн эрэ буолбакка, толкуйдуур дьоҕурун эмиэ сайыннарар. Оҕо биир өҥнөөх фрукталары талан ылар, холобура саһархай. Уонна бу курдук маска барытын кини иилэн кэбиһиэхтээх. Оччотугар кини тыла-өһө уонна бу толкуйдуур, саҥарар дьоҕура барыта сайдар. Педагогтар этэллэринэн, былдьыры оҕону утумнаахтык эрчийдэххэ, аччаабыта икки нэдиэлэнэн, онтон уһаабыта үс ыйынан дорҕоону чуолкайдык саҥарар буолар. Онтон төрүөҕүттэн мөлтөх доруобуйалаахха дьаныардаах дьарык наада. Холобур, аутизмнаах оҕо тылынан эрэ саҥарбакка кини взглядом, көрүүтүнэн этиэн сөп, телодвижениеларынан кэпсэтиэн сөп, не речевое общение үөскүөн сөп. Ол ол да үөскээтэҕинэ биһиэхэ улахан ситиһии буолар. Кырачааннар тылларын сайыннарар соруктаах билигин республикаҕа алта сулууспа үлэлиир. Ол иһигэр Бүлүүгэ үс сыллааҕыта тэриллибитэ. 130 оҕону төрөппүтүн кытары көрөн көрдүбүт уонна кинилэргэ консультация оҥордубут уонна билигин 36 оҕону кытары дьарыктана сылдьабыт. Өссө былырыын Нам улууһуттан сылдьар Виктория Иванова пособие суруйбута. Бу үлэтэ Россияҕа бастыҥынан ааттанан турар. Сүрүн ис хоһооно саҥаран-иҥэрэн уонна илии-атах көмөтүнэн оҕо тылын сайыннарыы диэн. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, туох тыһыырый? Тоҥсоҕой, тоҥсоҕой, маска олорор. Да-да-да-да-да, ити холобур да-да-да диэн артикуляционнай гимнастика барабаан сөп. Ити буоллаҕына ырдырҕоону туруорарга били оҕо тыла ырдырҕоону туруорарга үһэ таххар дии. Онно да-да-да диэтэхпит тылбыт эмиэ үһэ таххар. Манна буоллаҕына биһиги ити хоһоону хайаатыбыт, илиибит хамнаныытын, динамическое движение уонна ити барабаан диэн артикуляционнай гимнастика туһанныбыт. Эрдэттэн дьарыктаатахха, бытаан сайдыылаах оҕо тэҥ саастыылаахтарыттан хаалсыбакка, кэмигэр тылланыан сөп. Ол гынан баран билигин үгүс уһуйааҥҥа кырачааны үс сааһыттан ылан бытаарыы тахсар. Тут вопрос на самом деле в сроках этой помощи. Если она рано оказывается, то речь может не страдать у этого ребенка. И мы ее можем очень быстро скоррегировать, скомпенсировать, и ребенок будет говорить. Оҕо айылҕатынан кэмигэр тылланарыгар эрдэттэн көмөнү оҥоруу дойду үрдүнэн сытыытык турар боппуруос. Республикаҕа үлэ барар эрээри, кыһалҕалаахха барытыгар көмөлөһөр кыалла илик. Ол иһин логопедтар санаалара биир, хас биирдии уһуйааҥҥа анал бөлөхтөрү тэрийии диэн. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.